Ha kuwagwi ha bai phobjagwi thwijakha samung tang chajaknai nukhungni borok, kha khamrajak tabuk amchai. Ha kuwakmao kwlaiwi thwinani nangkha khoroksa, thwinaini mung Roton Bhumik, umor 45. Patimung patikha Rajnagar Bidhan Sabha Kendroni bising khobjaknai Siddhinagar Tohsilni Ekimpur amchaio. Koktwma saimankha, samung tang chajaknai Roton Bhumik pha salo baithangni nogono ha tanwi tongmani, a jorano achomsa ha thai kuwagwi phaio, tai sago kwlai rw phaio. O patimungni koktwma manwi Disaster Management ni officer eba DCM Sanjoy Sil tai administration ni borok rok phaio. Ulo PWD department ni borok dozer bai ha norwi Roton Bhumik ni kwthwino khochapaio. Postmortem ni bagwi Niharnagar Primary Health Center o rohorjakkha. Roton Bhumik nukhungnino khoroksa thusuk ajinai tongmani, bo thwima bai nukhung tabuk belai kheno chachararao kwlaikha, tai thinangni bo kwmawi thangkha ajinani lam. Rotonni bihik tai bwsa khoroknwi tongo, bwsajwla class 5 o porio, bwsajwk class 12 o porio. Bwsarokno tabuk bahai khe pori rwnai, abono twiwi bo tabuk lam maya wngwi lengwi kwlaijak bihik. Party thaio phai sokphaikha DCM Sanjoy Sil tai kha khamjakrokno samo tongnai hapang hwnwi kok rwkha. Bo sai khna rwkha hapangni raida rwgwino o nukhungno je nangmani chubachu rwnai, tai o khairokma singcha thwimani patimung bai kha khamjakkha amchaini lukurok. নমস্কার। আমরা গতকাল 11:30টা থেকে 12টার মধ্যে একটা খবর পাই যে একিনপুর এলাকাতে একটা লোক নাকি মাটি চাপা পড়েছে। খবর পাওয়ার সঙ্গেই সঙ্গেই আমরা ওইখানে স্পটে যাই। স্পটে গিয়ে আমরা সত্যতা পাই। তারপরে আমরা পিডাব্লিউডি থেকে সাহায্য নিয়ে, জেসিবি নিয়ে ওই লোকটাকে আমরা উদ্ধার করি। একজন লোক, ওনার নাম রতন ভৌমিক। ওনার স্পটে ওনার মৃত্যু হয়। আমরা ওনার dead body recovery করেছি। রিকভারি করে আমরা তোতাখোলা হসপিটালে আমরা পাঠিয়েছি। ওখান থেকে পোস্টমর্টম করার জন্য নিহারনগর হসপিটালে গেছে। তারপর ডেড বডি পরিবারের সদস্যদের হাতে দিয়ে দেওয়া হয়েছে গতকালকে। আর ওনার পরিবারের সদস্যরা কে কে আছেন? পরিবারে তারা চারজন সদস্য, ওনার এক ছেলে, এক মেয়ে বর্তমান। মেয়ে বড়, এবার মেয়েটা ক্লাস 12 পরীক্ষা দিয়েছে এবছর, আর ক্লাস 5-এ পড়ে ওনার ছেলেটা। কি করতো রতন ভৌমিক? রতন ভৌমিক ডে লেবার। এখন সরকারিভাবে ওনার কোনো সহযোগিতা? ডিজাস্টার গাইডলাইন অনুযায়ী ওনাকে আমাদের রিপোর্ট টিপোর্ট আসার পরে ওনার ডেথ সার্টিফিকেটের রিপোর্ট আসবে, ল্যান্ডস্লাইডে ওনার মৃত্যু হয়েছে। তারপর ডিজাস্টার গাইডলাইনে যা কভার করে আমরা আমাদের প্রশাসন থেকে ওনাকে, ওনার পরিবারের কাছে আমরা জায়গাটা হলো, স্যার? একিনপুর গ্রাম পঞ্চায়েত। একিনপুর। সিদ্ধিনগর গ্রাম পঞ্চায়েত, এই তহসিলের আন্ডার। ধন্যবাদ, স্যার। নমস্কার।